Һаумыгыз, эфирда яңлыктар, студияла Лилия Әділбаева. Сибай қалаһының балалар ижады үҙәгендә Башҡортостандың ғәҙәттән тыш хәлдәрҙе ликвидациялау һәм киҫәтеү берҙәм дәүләт системаһы территориаль подсистемаһының Сибайҙағы граждандарҙы обороналау звеноһының уҡытыу методик йыйыны уҙҙы. Көн тәртибендә граждандар оборонаһы өлкәһендә сараларҙы теүәл үтәү, урында янғын һағы хәүефһеҙлеге һәм һыу объекттарында кешеләрҙең именлеге мәсьәләләре ҡаралды. 2020 йылда территориаль системаның Сибай звеноһы эпидемиологик хәл тотороҡло булмаған шарттарда эшмәкәрлектәрен ҡолалаштарҙың хәүефһеҙлеген тәьмин итеүгә, ғәҙәттән тыш хәлдәрҙең эҙемтәләрен еңеләйтеүгә, граждандар оборонаһын үҫтереүгә йүнәлткән. Республика кимәлендә лә ошондай уҡ бурыстар ҡуйылған. Был хаҡта йыйында ҡатнашыусы Башҡортостан Республикаһының ғәҙәттән тыш хәлдәр буйынса дәүләт комитеты рәйесе урынбаҫары Мурат Задин үҙенең сығышында әйтеп үтте. Шуныһы ҡыуаныслы, былтыр ҡалала ғәҙәттән тыш хәлдәр теркәлмәгән. Илдә генә түгел, тотош донъяла коронавирус пандемияһы башланғас, ҡыҫҡа ваҡыт эсендә Сибайҙа 120 урынға иҫәпләнгән инфекцион госпиталь булдырылды. Унда 80 кислород нөктәһе урынлаштырылған. Бынан тыш янғын һағы извещателдәре ҡуйыу эше әүҙем атҡарылған. Ҡалала йәшәүселәрҙең хәүефһеҙлеген тәьмин итеү буйынса ҡуйылған эштәрҙе ғәмәлгә индереүгә урындағы ҡаҙнанан 4 миллион һумдан ашыу аҡса бүленгән. Сибай Башҡортостан Республикаһында йәшәүселәрҙең именлеген тәьмин итеүсе иң яҡшы урындағы үҙидара муниципаль берәмек смотр конкурсында 2-нсе урынды яулаған. Уҡыу методик йыйын барышында был тәңгәлдә уңыштарға өлгәшкән үҙ эшенең оҫталары, коллективтар, Республика дәүләт комитетының, ҡала хакимиәтенең почет грамоталары, рәхмәт хаттары менән бүләкләнде. Коллективу Центральной городской больницы города Сибай присвоено звание «Лучшая организация в области гражданской обороны чрезвычайных ситуаций». Вручается переходящий вымпел главы администрации городского округа города Сибай. 7 мәсьәләләр ҡаралған сара Сибай звеноһының граждандар обороны составының тренировкаһы менән тамамланды. Үҙәк дауахана биләмәһендә ойошторолған күнекмәләрҙә хеҙмәткәрҙәр ғәҙәттән тыш хәлдәр була ҡалһа, уларҙың эҙемтәләрен бөтөрөү алымдарын күрһәтте. Гөлдар Ҡадаева, Ниязмир Хәйҙәров, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһында тарих һәм тыуған яҡты өйрәнеү музейында тәүге тапҡыр халҡыбыҙҙың милли аш-һыуына арналған тәмле конкурс күргәҙмәһе үтте. Сара һаулыҡ һәм әүҙем оҙон ғүмерлелек, шулай уҡ башҡорт тарихы йылына ярашлы уҙғарылды. Билдәле булыуынса, кешенең ғүмере һәм һаулығында туҡланыу рәүеше ҙур роль уйнай. Һуңғы ваҡытта халыҡтың экологик яҡтан таҙа һәм сифатлы аҙыҡ-түлеккә иғтибары арта. Бигерәк тә һөт ризыҡтарына, хәләл иттәргә, милли аш-һыуға өҫтөнлөк биреүҙәре ҡыуаныслы. Тәмле конкурс күргәҙмәһендә ҡатнашыусылар тамашасылар өсөн бай аҙыҡ ассортименты тәҡдим итте. Башҡорттоҡонан тыш бында башҡа милләттәрҙең милли ризыҡтары ла урын алды. Өҫтәлдәр был көндө ҡаҙы, ҡаҙылыҡ, тыжыҡ, тултырма, ҡымыҙ, буҙа, ҡорот, эремсек, талҡан, сәксәк, бауырһаҡ, ҡомалаҡ икмәгенән һығылды. Бындай матур сараны Сибай ҡалаһы хакимиәте, Алға Сибай социаль проекттарҙы яҡлау буйынса йәмәғәт ойошмаһы, Сибай ҡалаһы башҡорттары ҡоролтайы, Сибай тарих һәм крайҙы өйрәнеү музейы, ҡаланың аманат ағинәйҙәр ҡоро, ҡатын-ҡыҙҙар советы һәм ҡала китапханалар селтәре ойошторҙо. Төйәләҫ ауылы ағинәйҙәре күргәҙмәгә күптәр бөтөнләй белмәгән тыжыҡ тип аталған ризыҡ алып килгән. Ул малдың йомороһона ит киҫәктәре тултырып эшләнелә. Улар бөтәһе 78 төрлө ризыҡ та әҙерләгән. Төйәләҫтәр йормоң менән дә баһалама ағзаларын таң ҡалдырҙы. Шулай уҡ ҡаланың китапханасылары, мәктәпкәсә йәштәге балалар учреждение хеҙмәткәрҙәре, Алтын ҡасабаһынан Гөлнур Задина, Таңһылыу Романенкова, Күңел отрауы клубы ағзалары, ҡала ағинәйҙәре сараға етди әҙерләнгән. Конкурстың гран-приһына хаҡлы рәүештә Венера Йәнбәкова һәм Төйәләҫ ағинәләр клубы етәксеһе Сәғиҙә Байназарова яуланы. Сара аҙағында теләгән һәр кем тәмле һәм сифатлы ризыҡтар һатып алды, уларҙы әҙерләү серҙәре менән танышты. Сибай ҡалаһының Арҡайым газы спорт залында беренсе тапҡыр эшләп йөрөүсе йәштәр араһында оҙон тәнәфес спорт күңел асыу фестивале уҙғарылды. Унда мәғариф, мәҙәниәт, һаулыҡ һаҡлау предприятие, банк, Газпром йәмғиәтенең йыйылма командалары көс һынашты.
Сәләмәтлек һәм әүдем ғүмерлек йылы сиктәрендә оештырылган фестиваль 5 төрле ярыштан торды. Катнашучылар физик әҙерлектән тыш, интеллектуаль һәм ижади конкурстарда мөмкинлектәрен һынаны. Бүген бездә 5 команда катнаша. Шул командалар арасында эстафета гына түгел, аң буен сала, капитандар уйыны һәм дә инде сәхнәләштерелгән сюрприз дигән уендар буласак. Күсерләнешле ярышта 7нче мәктәп команда 1нче урында яуланы. 2нче урынга мәдәният бүлеге яшьләре сыка, 3нче урынга һаулык хаклау командаһы лайык булды. Оригиналлык номинациясында Газпром Трансгаз Өфе әмгыяте командаһы, креативлык номинациясында Хаклык банкы хезмәткәрләре еңде. Бездә һәрбер офистан йыйып алдылар. Бөтәбездә бергә эшләгән кешеләр юк. Һәрбере бездән Сибайда 5 офис, һәрбереннән берешәр кеше инде. Кайбер кызларман мин таныш, егетләрман тоже таныш. Бер кызыкайман гына. Алдан, яңа килгән кызыкай эшкә, шуга мин белмәйм. Башкаларның бис белән алдан һөйләшеп аралашабыз. Бүгенге уенда нимәләр көтәһегез? Күңел асырга килдек. Мен ошондай күңел асырга оештырылган мероприятиялар охшай. Күңелле старттар һәммәк була әйтәм. Бәләкәй сактырган шундай ярыштарда ярата торган. Думаю, поучаствуем, выиграем, мне кажется, я даже не сомневаюсь. Яшьләрнең спорт һәм ижади потенциалын үстерүдә, социаль әүдемлеген арттыруды максат итеп куйган фестивальдә кала хакимиятенең физик культура һәм спорт, яшьләр комитетлары, Тифтер балалар, үсмерләр һәм яшьләр клубы берекмәһе, урындагы Алга Сибай Ямагат оешмаһы, Технотерра балалар технопаркы оештырды. Саранан бөтәһе көздәр талып күңелле таралышты. Даркадаева, Лилия Дельбаева, Виктор Краснов, Любовь Карпова, яңалыктар өчен. Ошының менән яңлыктар сыгарылышы тамам. Студияла мин Лилия Дельбаева булдым. Безнең барлык яңлыктар сыгарылышын сюжеттарды социаль селтәрдә, Instagram бәйләнештәр һәм YouTube каналда карый аласыгыз. Киләһе очрашканга тиклем сау сәламәт булыгыз.